Okay, let's move on. Amen, bro. โอเคไปต่อเชิญกลับนะครับเชิญนะครับยินดีต้อนรับนุ๊กเลยครับสวัสดีครับนุ๊ก Okay, we're now on page 9. We're moving along. ไปต่อครับไปต่อ All right. And now we want to talk about archaeology. ช่วงนี้จะพูดถึงเรื่อง archaeology อะไรภาษาไทย All right. ประวัติศาสตร์โบราณคดี โบราณคดีโบราณคดี Amen, bro. Love you, bro. We appreciate Sukun and Bunsong translating. All โบราณคดี right. It's not easy. It's not easy. เอาได้ไง Okay. โบราณคดี So we've been talking about the importance of baptism. เราพูดถึงความสำคัญของบัพติศมา And I want to help us to see with archaeology the importance of baptism as shown by archaeological findings. เราอยากจะดูในหลักฐานของทางโบราณคดีเกี่ยวกับความสำคัญของบัพติศมา What we're talking about here is Jewish culture. เราพูดถึงตรงนี้ก็คือวัฒนธรรมของพวกยิว In the Old Testament, ในพุทธศาสนกรรม washing was very important for God's people. การล้างก็เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับคนของพระเจ้า The priests, for instance, in the Old Testament, ยกตัวอย่างพวกปุโรหิต were required to do rachats. ปุโรหิตในพุทธศาสนาเก่าต้องมีเงื่อนไขเขาต้องทำรหัส The rachat was a sort of ritual รหัสแปลว่ามีพิธีหนึ่ง which had to do with water. เกี่ยวกับน้ำ And so when someone becomes a Jew, they would have to go through water. เพราะฉะนั้นมีใครก็แล้วแต่ที่อยากจะเป็นคนยิวเขาต้องผ่านทางขั้นตอนที่มีพิธีเกี่ยวกับน้ำ The idea was when you wash with water, the implication is not just physical but spiritual. ก็คือแนวคิดก็คือว่าเมื่อที่คุณถูกล้างด้วยน้ำไม่ใช่แค่ล้างในร่างกายอย่างเดียวแต่ล้างด้วยจิตวิญญาณ What they would have therefore are baths. ก็เหมือนกับอาบน้ And washing was spiritual. ำการล้างก็คือจิตวิญญาณ And so archaeologists have been able to discover in ancient times the mikveh. ในโบราณคดีเขาได้ค้นพบเรื่องมิกเว The mikveh was an ancient bath for ritual washing. มิกเวก็เป็นที่อาบน้ำให้กับคนที่ล้างตัว If you Google Philo, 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 ถ้า Google คำว่าไฟโล he's a philosopher and teacher. เป็นนักปรัชญาแล้วก็ครู He would talk about Jewish rituals of baptism. เขาก็จะพูดถึงคนยิวเกี่ยวกับเรื่องบัพติศมา Dipping or washing for ceremonial purposes. การจุ่มและการล้างเพื่อพิธีเพื่อการพิธี So here's the ancient mikveh. อันนี้มิกวาแบบโบราณ And you have other pools, dipping pools. ก็มีสระอื่น All right. You've heard of Bethesda, right? Bethesda, biblical place. ๆคุณเคยได้ยินไบเบิลสถานที่เรียกว่าเป็นสถาน All right. These are dipping pools of Bethesda. เป็นเทสดาก็คือในไบเบิลเป็นสระ And these have been around for hundreds and hundreds of years. ก็สิ่งพวกนี้ก็มีอยู่แล้วเป็นพันร้อยปี During the medieval times, 500s to the 1500s, ก็ช่วงยุคของ medieval ก็ปี500ถึง1,500 what we know in history as the Dark Ages, ในประวัติศาสตร์เขาเรียกว่า Dark Ages some would call them the Middle Ages, บางคนก็เรียกว่า Middle Age you would have medieval mikvahs. เขาก็เรียกว่า medieval เป็น A bit nicer, yeah. สวยขึ้น All right, so these are medieval mikvahs for ritual immersion. ก็เป็นสถานที่ที่เขามีพิธีจุ่มน้ Again, why is this important? ำทำไมนี่สำคัญ In the Jewish mind, if you convert, you have to wash. ในศาสนายิวในคนยิวเมื่อที่คนเขาเปลี่ยนศาสนาเขาต้องล้าง If you have a shift in your thinking or your understanding, มีการเปลี่ยนแปลงมีการเข้าใจเปลี่ยนแปลงในความคิดความเข้าใจ if you shift in your perspectives, you have to wash. ก็แม้ถ้ามีแนวคิดที่การเปลี่ยนแปลงคุณต้องถูกล้างเหมือนกัน And this has been understood by Jews for hundreds and hundreds of years. ในวัฒนธรรมยิวในคนยิวก็สิ่งพวกนี้เป็นธรรมดามันเป็นร้อยปีที่เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
In fact, they do it until today. แม้กระทั่งวันนี้เขายังปฏิบัติพิธีพวกนี้เลย So here's a modern mikveh. อันนี้เป็นเล็กปีปัจจุบันนี้ Looks like a jacuzzi, มัน right? จะกุฏิเลยสปาที่ไหน All right. But what is the point of all this? What is the point of all this? เป็นเด่นคืออะไร To the Jews, it was not an issue. When you go from one understanding to another, you wash. ในคนยิวนั้นน่ะการที่ล้างตัวหรือล้างเนี่ยพิธีล้างเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องแปลกๆประหลาดเป็นธรรมดา If you shift from one state of uncleanness to becoming clean, you wash. เมื่อที่คุณเปลี่ยนแปลงจากคนที่มนทินถึงคนที่สะอาดคุณต้องผ่านพิธีการล้าง And so water plays an important role in Jewish thought and culture. ก็ในแนวคิดของคุณยิวเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องปกติมาก The idea of water being important is carried over to Christianity. ก็แนวคิดนี้มันก็มาจากศาสนายิวเข้ามาศาสนาคริสต์ And that would come naturally, correct? ก็เป็นธรรมชาติใช่ไหม Because the first Christians were Jews. เพราะคนคริสเตียนยุคแรกเป็นคนยิว And so for the early Christians, it was no issue. ศาสนาคริสเตียนยุคแรกนั้นเรื่องบัพติศมาไม่เป็นเรื่องแปลกประหลาดอะไรทั้งสิ้น Because they understood in the Jewish mind, right? If you shift, if you convert, you have to get wet. ก็ในแนวคิดของคนยิวถ้าคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าปรับปรุงไปแนวคิดใหม่เลยคุณก็ต้องมีพิธีน้ำอยู่แล้ว So that's evidence for the Jewish side of things. อันนี้แบบมุมมองจากคนยิว That translates or carries over to the Christian side of things. มันจากคนยิวมาต่อกับศาสนาคริสต์ And so throughout the centuries, archaeologists have been able to unearth baptistries. ก็ในโบราณนักโบราณคดีก็สามารถที่จะค้นพบเรื่องพวกนี้ในแง่สถานที่ที่บัพติ Such ศ as มา this one. ยกตัวอย่างภาพนี้ What do you notice the shape of the baptistry? คุณเห็นแบบWhat does it look like? เหมือนอะไร Yeah, it looks like a cross, right? So these are from the early 200s, okay? What we find here are early baptistries shaped like a cross. อันนี้ที่บัพติศมาก็เหมือนกับไม้เข็ม And so the one who's getting baptized goes down, right? คนที่บัพติศมาก็ลง Of course, this has water, แน่นอน right? ตอนนั้นมีน้ Okay, it has water, and then you get dipped, ำ right? แล้วจุ่มเข้าไปในน้ Okay. Now, not all baptistries are this shape. ำก็อย่าเข้าใจว่าบัพติศมาไม่ใช่รูปร่างนี้ทุกบัพติศมาต่างกับบัพติศมา But these things remind you of what? What scripture? What does this remind you of? สำหรับอ่านบัพติศมานี้เดือนข้อพระคัมภีร์ข้อไหนให้กับ It เรา certainly reminds us of Romans chapter 6, right? เดือนในหนังสือโรมบทที่ 6 ใช่ไหม Because you are getting baptized and you're buried with Jesus. ก็ข้อนั้นก็ถือว่าคุณบัพติศมาคุณได้ถูกฝังด้วยกับพระเยซู Here's some other อันนี้ baptistries เป็นบัพติศมา from the first 3 centuries. จากศตวรรษที่ Some were very simple, like the mikvahs, like just simply a place where you can put rainwater. 3บางอ่านก็ง่ายๆไม่มีอะไร Very simple baptistries. บางอ่านก็ง่ายมาก And then some more elaborate บางอ่านก็ baptistries แบบดูอลังการดี with decorations and stuff. มีการตกแต่ง Maybe they have jet water here coming อาจ out. จะมีจากคูซี่ด้วย I don't know. All right. Okay, here's another one. I'm not sure if I took this picture. Anyway, this is a 5th century one. อันนี้ศตวรรษที่ 5th century at Emos. 5 ที่เอมอส All right. And so archaeology helps us appreciate the importance of baptism through the centuries. ก็นักโบราณคดีก็ช่วยเราเข้าใจเรื่องความสำคัญของอ่านบัพติศมาให้กับเราเข้าใจ Now, you'll also have some skeptics of the Bible มีบางคนไม่เชื่อในไบเบิล who will doubt that 3,000 were added to their number in one day. เขาก็บอกว่า
3,000 คนที่บัพติศมาในวันหนึ่งเนี่ยเป็นไปได้ยังไง You know how in Acts chapter 2 it says those many were added, right? จำได้ไหมฮะกิจกรรมที่ 2 บอกว่า 3,000 คนได้รับบัพติศมาได้บวกเข้าไปใน And some will say, nah, that's impossible. บางคนก็คิดว่าเป็นไปไม่ได้หรอก Maybe that's an exaggeration, อาจจะเวอร์เกินไป and it didn't really happen. แล้วก็ไม่ได้เกิดขึ้นตาม But it says that after the message of Peter, ที่นี่ไบเบิลบอกว่าหลังจาก 3,000 were added to their number. หลังจากบทเรียนของเปโตร 3,000 คนที่เข้าได้ขึ้นเข้ามา Well, in Jerusalem, there are many pools and tunnels. ในเยรูซาเล็มก็มีน้ำมีอ่างน้ำแล้วมีท่อน้ำเยอะแยะ You see, these tunnels and these pools have water, ท่อนี้อ่างนี้มีน้ and they're all over Jerusalem. ำในเมืองเยรูซาเล็มเต็มไปหมดอ่างพวกนี้ Here's the famous pool of Siloam in Jerusalem. อันนี้อยู่ในเยรูซาเล็มซิโลม And ซิโล there, มซิโลม and Siloam. There you go. When it's flooded, we can. Hello, Yeah, Siloam. All right. So these are all over Jerusalem. อ่างพวกนี้เต็มไปหมดที่เยรูซาเล็ม So it really is possible for the 3,000 to get baptized in one day. ก็เลยถ้ามองอย่างนี้มันก็เป็นไปได้ 3,000 คนบัพติศมา When I was in Jerusalem, we even had people try it out. นี่เราตอนที่เราไปเยรูซาเล็มก็มีคนที่ไปบัพติศมา And so I don't know how they did it exactly with the apostles, but it would be like, Jesus is Lord. Next, Jesus is Lord. Next, something like that. บัพติศมาประมาณ3,000 คน All right. So what we find here is that archaeology helps us appreciate the importance of baptism. แม้กระทั่งนักโบราณคดีช่วยเราเข้าใจว่าการบัพติศมานั้นก็เป็นสำคัญขนาดไหน And I say this too, for the first 1,500 years of Christianity, เราบอกได้เลยว่า 1,500 ปีแรกของศาสนาคริสต์ที่มี for the first 1,500 years of Christianity, you could not think of an unbaptized person. ไม่เคยคิดเลยว่ามีใครไม่บัพติศมา If a person becomes a Christian, it's automatic, they get baptized. ในยุค 1,500 ปีแรกของศาสนาคริสต์ไอ้เรื่องบัพติศมาไม่มีคำถามเลยมันทุกคนเป็นคริสเตียนบัพติศมาหมด And archaeology helps us understand แล้ว that. ก็พวกนักโบราณคดีช่วยเราเห็นความสำคัญตรงนี้ After archaeology, we look at patristics. หลังจากนักโบราณคดีก็คือ patristic แปลว่าอะไร The fathers. Oh, the founders ยุคแรกของผู้ความเชื่อ Why ดี is ไซน์ความเชื่อ it called patristic evidence? ทำไมจะพูดถึงเรื่องทำไมที่เราเรียกว่า patristic Because in Latin and Greek, pater means father. เพราะในภาษาละติน pater แปลว่าพ่อบิดา So pater is a father. pater แปลว่าพ่อบิดา And so church fathers are basically church leaders. เพราะฉะนั้นแปลว่าพ่อก็เหมือนกับเป็นผู้นำ church leader ใช่ church leader Yes. เป็นผู้นำผู้ So what these are writings written by church leaders. พวกนี้เป็นคำเอกสารหรือว่า evidence ก็คือหลักฐานพวกนี้ก็คือเป็นการเขียนจากผู้นำบท So in the early church, you had leaders who wrote things. ในคริสตจักรยุคแรกมีผู้นำเขาเขียน And as they wrote to each other, they would explain things about doctrine. เขาเมื่อเขาเขียนจดหมายให้ซึ่งกันและกันก็เขาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องคำสอนหลัก So different doctrines would be written about by these early church leaders. ก็การคำสอนเขาเขียนส่งจดหมายไปมาก็เป็นมาจากผู้นำแรกๆนี่แหละเป็น And sometimes they would write about baptism. แล้วบางครั้งเขาพูดถึงเรื่องบัพติศมา For example, ยกตัวอย่าง we have the letter called the Epistle of Barnabas. มีจดหมายว่าจดหมายของบานาบัส So this is early. Look at the date. นี่เป็นยุคแรกๆเลยครับคือวันที่ 70 to 100 AD. ปี700ถึง170ถึง That's within 2 generations of Jesus. 2 generations. ยุค2ยุคหลังจากพระเยซู So it's just a short time after the church started, ก็ correct? เป็นเวลาสั้นๆหลังจากที่โบสถ์เริ่ม All right. Look
at what he says. ดูว่าเขียนว่าอะไร Blessed are they who, placing their trust in the cross, have gone down into the water. ก็ขอให้คนที่ให้อวยพรคนที่ไว้วางใจในแม่เข็นแล้วก็เข้าไปสู่น้ำ So they go down into the water. ลงไปสู่น้ And then we come up. We come up, ำแล้วก็เราขึ้นมา bearing fruit in our heart. เกิดผลในจากจิตใจ See, he's talking about baptism. ก็พูดถึงการบัพติศมา Here's another one. อีกอันหนึ่งหลักฐานอันหนึ่ง Another piece of writing called Hermas. หลักฐานการเขียนจากคนที่ชื่อเฮอร์มัส They said, accordingly, they descend into the water, go down into the water, แล้วก็นี่พูดถึงว่าตามพวกเขาที่ลงไปในน้ำ and ascend again. They go down and they go up. And he's talking about baptism. เกี่ยวกับบัพติศมา Here's another one. อีกอันหนึ่งหลักฐานอีกอันหนึ่ A ง leader named Justin Martyr, ผู้นำโบสถ์อีกคนหนึ่งชื่อว่าจัสตินมาเธอร์ not related to Justin Bieber. ไม่เป็นญาติของจัสตินบีเบอร์เลยนะ Alright. Still early date. Still an early date. ก็เป็นยุคแรกๆเหมือนกันปี100 And then he talks about washing with water. นี่พูดถึงเรื่องการได้รับการล้างน้ And then it says for the remission or forgiveness of sins. ำก็พูดถึงว่าการให้อภัยบาป So it's a washing, ล้างน้ and because of the washing, they are forgiven of their sins. ำก็ล้างน้ำแล้วก็ถูกให้อภัยจากบาป Here's another one from Justin Martyr. เป็นอันหนึ่งจากจัสตินมาเธอร์เหมือนกัน The baptism ก็บัพติศมา is alone able to purify those who have repented. ก็จะ The baptism, ชำระให้คนที่กลับใจใหม่แล้ว only baptism is able to purify those who have repented. แค่บัพติศมาเท่านั้นที่จะชำระกับคนที่กลับใจใหม่ I hope you find that convincing. ผมหวังว่าเข้าใจพวกโบราณคดีและผมนำหลักฐานเหล่านี้ที่ทำให้เรามั่นใจมากขึ้น So after all this time หลังจากเวลาต่างๆ that's gone on since the early church, ตั้งแต่ยุคแรก it's good for us to go back. What did the early church teach? สำคัญที่ดีที่เรากลับไปยุคแรกว่ายุคแรกสาวกเขาสอนกันอะไรบ้าง The early church was very clear on baptism. โบสถ์ยุคแรกๆเนี่ยชัดเจนมากเรื่องนี้ And they got that understanding from the Jewish mindset. ก็ความเข้าใจนี่ง่ายมากสำหรับเพราะว่าคุณยิวเข้าใจอย่างนี้เป็นเรื่องปกติได้ That leads us to some conclusions. ก็ข้อสรุปนำให้เราไปสู่ข้อสรุป First, the Bible is clear in presenting the importance of เพ baptism. ราะไบเบิลแต่พระคัมภีร์นั้นชัดเจนที่ให้ความสำคัญของการบัพติศมา Baptism is important. บัพติศมาสำคัญ And then, extra biblical evidence, meaning evidence outside the Bible, แล้วก็มีหลักฐาน extra biblical แปลว่าหลักฐานนอกเหนือจากไบเบิล tells us that baptism is normative, meaning it's expected and it's the standard. หลักฐานในนอกจากไบเบิลนั้นเขาจะมีพูดถึงเรื่องการบัพติศมาเป็นเรื่องปกติเป็นมาตรฐาน We find that baptism is essential for salvation. That's what they understood. ในพวกยุคนั้นเขาเข้าใจว่าบัพติศมาก็เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับที่ได้รับความรอดเพราะพวกเขาเข้าใจอย่างนี้อยู่แล้ว Also, baptism is seen as a faith response. ก็บัพติศมาเขามองในแง่ว่าการที่มีบัพติศมาคือตอบสนองจากความเชื่อของเขา When people hear a message เมื่อใครได้ยินข่าวประเสริฐ and they accept that แล้วก็ message, รับข่าวประเสริฐนั้น they repent and they get baptized. เขากลับใจใหม่แล้วก็รับบัพติศมา So baptism was seen as part of repentance and conversion, meaning when you become a Christian. ก็บัพติศมาเป็นส่วนหนึ่งของการกลับใจใหม่แล้วก็มาเป็นคริสเตียนใน This was the expectation for the first 1,500 years of the church. อันนี้1,500 ปีแรกของคริสตจักรเป็นการคาดหมายแล้วก็เป็นความเข้าใจเป็นปกติมากในยุคแรก In fact, you cannot think of an unbaptized Christian for the first 1,500 years. ในยุคแรกคุณไม่สามารถคิดว่าใ
รเป็นคริสเตียนไม่ได้บัพติศมาคิดไม่ได้คิดแนวคิดต้องคิดไม่ออก So in closing this portion, จุดจะปิดช่วงนี้ we looked at 3 kinds of evidence เราดู3หลักฐาน to show the importance of baptism. 3หลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าการบัพติศมานั้นสำคัญ First, we looked at the biblical text, the scriptures. เราดูในข้อพระคัมภีร์ The scriptures tell us about the importance of baptism. ในพระคัมภีร์พูดถึงว่าความสำคัญของการที่จะมีการบัพติศมา Number 2 evidence, หลักฐาน we ที่ looked at archaeology. เราดูในโบราณคดี And archaeology points to the importance of baptism. นักโบราณคดีค้นพบว่าให้เราเห็นว่าบัพติศมาสำคัญ Finally, we look at patristic evidence. ที่3เราเห็นหลักฐาน patristic ก็คือพวกผู้นำยุคแรก Patristic meaning early church fathers. ก็ patristic ก็แปลว่าผู้นำโบสถ์เป็นบิดาผู้นำโบสถ์พ่อโบสถ์ And these leaders, right, these early church leaders, ผู้นำแรก wrote about baptism ๆเขียนเกี่ยวกับเรื่องบัพติศมา just like they wrote about different doctrines. ก็เขียนเกี่ยวกับเหมือนกับพระคัมภีร์เขาเขียนไว้ So I hope these will be enough for us ก็หวังว่าข้อเหล่านี้เพียงพอสำหรับเรา to help study the Bible with our friends ที่จะช่วยเพื่อนเราศึกษาไบเบิลมากขึ้น and to convince them about the importance of baptism. ที่จะให้ช่วยเขาเข้าใจว่าการรับบัพติศมาสำคัญขนาดไหน All right. Do we need a break or you want to do Q&A? จะเบรกไหมหรือว่ามีจะตอบคำ Q&A ตอนนี้เลย All right. We have some questions. We need a charger here. Charger for the laptop. Yeah. Okay, if you have questions, go ahead and write them down, and I'll try to answer as many as possible today. But then we have one more PowerPoint to go to that. Okay. ตอนนี้ยังมีบทเรียนหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวตอบคำถามนี้ก่อน Alright. แล้วยังมีอีก So we have one more PowerPoint to go. That's part 4. Okay. Awesome, bro. But part 4 is a bit long, so I think we will end at 11 p.m. tonight. ถ้าต่อไปก็ยาวนิดนึงแล้วจบกันเลย No, just kidding. We'll end before 6 for sure. We'll end before 6. เราจะจบก่อน6 โมง Okay, first question. คำถามแรก It's in Thai. โอเค let me see let me have many churches in Bangkok for praying and okay this is the one to answer that right อันนี้พูดถึงว่ามีบทเยอะๆโอเคช่วยตักช่วยอ่าน Amen, ผู้ bro. หญิงช่วยอ่าน Awesome. ภาษาไทย It's basically the church the ที่กรุง question เทพมีหลายคริสตจักรเรื่องความรอด in Bangkok there's a lot of church talk ข้อ about ของบางคริสตจักรอธิษฐานให้พระเจ้ามาอยู่ในใจ bring Jesus into your heart ข้อของ ICOC and our บัพติศ or มา ICC เราจะรู้ได้อย่างไรว่าความเชื่ออย่างไหนถูกต้อง how do we know what's right Okay. Well, thank you for the question. ขอบคุณสำหรับคำถาม Well, yes, I mentioned earlier that different churches will teach different things. ก็เราพูดถึงว่าหลายๆบทก็พูดสอนแตกต่างกัน And that's why we have a portion, part 4, which is coming up, เรามีพัฒน์4ที่กำลังจะ called Refuting False Doctrines. ที่พูดถึงว่าคำสอนผิด Okay? When I showed the slide เมื่อที่เราให้ดูสไลด์ earlier about what the plan of salvation is, เราพูดถึงว่าแผนของความรอดคืออะไร I think that's very important for us to see. อันนี้เป็นข้อที่เราสำคัญสำหรับเราที่ต้องเห็น Yeah, because many people, they will teach portions of the plan of ก็ salvation. หลายๆคนหลายๆที่เขาจะสอนแค่บางส่วนของแผนงานทั้งหมดนี้เท่านั้น But what I try to say is that for our core doctrines, we will not subtract from what the Bible teaches. ก็คือหลายๆบทก็สอนบางส่วนของแผนงานความรอดนี้แต่สำหรับบทของเราไม่อยากจะลบบางส่วนนั้นออกเราจะเอาทั้งหมดนี้หมดเลย Again, that's not to put down anyone or to cut down แต่ anyone. ไม่ใช่หมายถึงว่าเราจะไปดูถูกคนอื่นว่าคนอื่นเป็นยังไงนะไม่ It's ใช่ important นะ for us to understand
that just like with our when we looked at objections to John 3 using John 3:16, ก็เหมือนกับที่เราคุยถึงยอห์น13แล้วก็ยอห์นบทที่3ข้อ16 we have to look at all the evidence. มันยอห์น13ข้อ16ที่พูดถึงความเชื่ออย่างเดียวก็รอดฉะนั้นแต่ว่าเราต้องดูภาพใหญ่ว่ามีหลักฐานอะไรทั้งหมด I like using the word evidence because the people who are studying the Bible, we make them to be like detectives, right? เราชอบใช้คำว่าหลักฐานเพราะว่าเราอยากจะให้คุณศึกษาพระคัมภีร์เหมือนกับเป็นนักสืบ And we help them to look at the evidence, to weigh the เรา evidence. ช่วยคนที่ศึกษาไบเบิลช่วยดูหลักฐานต่าง And then as what we'll see later in part ๆเหมือนกับภาค4เดี๋ยวเราศึกษา 4, after 2,000 years, a lot of the teachings have been corrupted. ใน 2,000 ปีที่ผ่านมามีการคำสอนที่ผิดเยอะแยะ Let's look back at Galatians chapter 1. เรามากลับมาดูในกาลาเทียบทที่ Yeah, in Galatians chapter 1 กาลา 1, เทียบทที่ what does it say there in Galatians chapter 1 กาลาเทียบทที่ 1บอกว่าอะไร 1? If anybody, verse 9, Galatians chapter 1, verse 9, if anybody is preaching to you a gospel other than what you accepted, Galatians 1:9. ตามที่เราได้พูดไว้ก่อนนะและบัดนี้ข้าพเจ้าขอพูดอีกว่าถ้าใครประกาศข่าวประเสริฐอื่นแก่พวกท่านที่ขัดกับข่าวประเสริฐซึ่งพวกท่านได้รับไว้แล้วให้ผู้นั้นถูกแช่งสาป Again, there are different gospels out there, but Paul is saying you go back to the original. What did you accept before? ก็ใช่ที่นี่บอกว่ามีข่าวประเสริฐที่แตกต่างกันแต่เปาโลบอกว่าคุณต้องไปข่าวประเสริฐเริ่มแรกคือพูดถึงเรื่องอะไรข่าวประเสริฐ All right, so here that's one thing you can show your friends. Galatians chapter 1, verse 6 to 9, right? That there could be false gospels, ก็ประเด็นคือว่าสามารถที่จะมีข่าวประเสริฐเท็จ but the gospel should not be changed. แต่ข่าวประเสริฐไม่ควรจะถูกเปลี่ยน You can also refer them to 1 Timothy chapter 4, verse 1, 1 ทิโมธีบทที่4ข้อ 1 and 1 John chapter 4, verse 1. 1 ยอห์นบทที่4ข้อ 1 Both of these talk about false teachings and false teachers. ก็พูดถึงคำสอนเท็จ So again, it's not surprising ไม่ใช่เรื่องแปลก that what Paul taught before, ว่าสิ่งที่เปาโลสอนมาก่อน the original gospel, is changed. คำสอนดั้งเดิมถูกเปลี่ยนไป Right? So again, challenge your friends, look at the evidence. If you put together the teachings of the Bible, this is what you'll get. ก็ถ้าทางเรื่องที่สอนไบเบิลว่าคุณลองค้นคว้าหลักฐานต่างๆทั้งหมดเนี่ยถ้าคุณรวมทั้งหมดอันนี้เป็นสิ่งที่คุณได้มาได้จากไบเบิล Also, you can talk about church history, คุณก็สามารถพูดถึงประวัติศาสตร์ของโบสถ์ which we will talk about in part 4. แล้ว Amen. ช่วงหน้าเราจะพูดถึงเรื่องนี้เรื่องเดียว All right? Another question? What is, oh, this is English. What's your favorite book of the Bible and why? Alright. That's to get to know you. Okay. Okay. I guess it would be the book of Psalms. Okay, the book of Psalms. And why? Sometimes I'm an over-emotional person. ผมเป็นคนที่มีอารมณ์หวั่นไหว And when I look at the Psalms, they help me deal with my emotions. ก็เมื่อที่เราอ่านหนังสือสดุดีช่วยเราเป็นชนะอารมณ์ของผมได้ Sometimes I lack emotions. บางครั้งผมก็ขาดมีอารมณ์ Like everybody around me feels something, but for me, I'm like a stone. คนรอบข้างรู้สึกมีอะไรเยอะแยะความรู้สึกแต่ผมรู้สึกมันหินแข็ง So the Psalms help me as well. ก็หนังสือสดุดีช่วยผมอ่อนโยนมากขึ้น There's another question there. Okay. Laying hands, baptism with fire. Because many brothers have left church to fire church. To a fire church. Okay. Charismatic church. Laying on. Okay. Let's talk about laying on of hands. Laying hands and healing, yeah. Okay. Let's talk about laying on of hands. All right. เราจะพูดถึงการวางมือ Okay. Let's start Bibles to 1 Timothy 5. 1 ทิโมธีบทที่ Let's look here in verse 22. 5 ข้อ 22
There's not a lot in the Bible about laying on of hands. ถ้าพูดถึงไบเบิลมันก็ไม่ได้พูดมากมายเกี่ยวกับเรื่องวางมือ In fact, we have examples of laying on of hands, but it doesn't explain all the time why hands are laid on certain people. ใช่ในไบเบิลมีตัวอย่างที่คนเขาวางมือแต่ไม่ได้อธิบายลึกซึ้งว่าเป็นยังไง And so Paul tells Timothy, do not be hasty in the laying on of hands. เพราะฉะนั้นเปาโลบอกกับทิโมธีบอกว่าอย่าไปง่ายๆที่จะไปวางมือคนอื่น Paul himself laid hands on Timothy เปาโลเองก็วางมือกับทิโมธี and other people. กับคนอื่น Right? What was laying of hands for? การวางมือเพื่ออะไร The laying of hands was for two things. การวางมือมีสองประเด็น The first thing for laying on of hands is imparting a gift. ประเด็นแรกก็คือการที่ส่งมอบของประทานให้คนหนึ่ง This is what we find in 2 Timothy chapter 1 verse 6. ใน2 ทิโมธีบทที่1ข้อ6จะพูดถึง The second reason for laying on of hands is commissioning. เหตุผลที่2การวางมือก็คือไป commission ไปทำภารกิจ This is what we find in Acts chapter 13. สั่งภารกิจมอบหมายภารกิจ This is what we find in Acts chapter 13, 1 and 2. ในหนังสือกิจกรรมบทที่13ข้อที่1และ2 So, the apostles had gifts พวกอัครทูตมีของประทาน which were miraculous in nature. ของประทานก็เป็นส่วนใหญ่ของประทานนี้เป็นของประทานแบบอัศจรรย์ And then these gifts would be passed on. แล้วก็ของประทานเหล่านี้ก็จะถูกถ่ายทอด An apostle would pass on the gifts. พวกอัครทูตจะส่งถ่ายทอดพวกอัศจรรย์พวกนี้ให้กับคนอื่น So here we find, for example, Paul ยกตัวอย่างเปาโล or elders. หรือว่าพวกผู้อาวุโส Okay? They would lay their hands พวกเขาจะวางมือ on a younger generation, กับสาวกที่ยุคต่อไป either for imparting a gift เพื่อสอน or for commissioning. ให้ส่งของประทานหรือว่าสั่งมอบหมายงาน Now, today, what a lot of churches teach แต่วันนี้บทเยอะแยะเลยที่สอน is ว่า that you lay hands in order to impart a gift. ที่จะวางมือที่จะให้ของประทาน Just like this one. ก็เหมือนกับเปาโลที่ให้ลงมา But look at 1 Corinthians 13:8. เรามาดู1 โครินธ์บทที่13 1 Corinthians 13 1 Corinthians 13:8. 1 โครินธ์บทที่13ข้อ8 ความรักไม่มีวันเสื่อมสูญแม้การเผยพระวจนะก็จะเสื่อมสลายไปแม้การพูดภาษาแปลกๆก็จะเริ่มพูดกันแม้วิชาความรู้ก็จะเสื่อมสลายไป All right? What do we find here in 1 Corinthians 13:8? เรา1 โครินธ์บทที่13ข้อ8บอกว่าอะไร We see that the gifts will what? บอกว่าของประทานนี้จะอะไรเกิดขึ้น The gifts will stop. จะหยุดไป All right? So in the first century, ยุคแรกศตวรรษแรกของโบสถ์ you had the Paul, the elders, or sorry, not elders, apostles. Paul and the other apostles เปาโลกับพวกผู้อัครทูตไม่ใช่ผู้ passing on miraculous gifts. ที่ส่งของประทานลงไป What are these gifts? ของประทานนี้คืออะไร Gifts of healing, รักษาโรค prophesying, การทำนาย incredible หรือว่ามี knowledge, ความรู้ speaking in tongues, Put right? aside, Right? Those are the miraculous gifts that are passed on. เป็นของประทานที่อัศจรรย์ที่เขาส่งถ่ายทอดต่อไป So in the first century, this was possible and this was done. ในศตวรรษแรกสิ่งนี้เกิดขึ้นเป็นไปได้แล้วก็เกิดขึ้น But for us today, สำหรับเราวันนี้ according to 1 Corinthians ถ้า 13, ตามข้อพระคัมภีร์1 โครินธ์บทที่13ข้อ this is not going to 8อัน happen นี้ไม่ anymore. ได้เป็นสิ่งที่ปฏิบัติ Does this make sense, guys? Right? And so what people teach today, สิ่งที่คุณสอนวันนี้ that you lay your hands ที่วางมือ so that you get a miraculous gift, that no longer happens. ที่วางมือเพื่อได้ของประทานพวกนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้น This is very much popular today วันนี้ก็เป็นสิ่งที่นิยม in many places around the world. หลายๆโบสถ์ทั่วโลกที่ทำกัน
But again, we can show our friends from 1 Corinthians 13:8, the laying on of hands to pass miraculous gifts doesn't happen anymore. ใน1 โครินธ์บทที่ 13 ข้อ 8 บอกว่าการปฏิบัติพวกนี้ก็ไม่เกิดขึ้นต่อไป Because according to 1 Corinthians 13:8, the miraculous gifts will cease. Only this group can do it. What's The that? apostle can do it. Good question. Is it only the apostles? Yes. Only the apostles can do it. Hebrews. Yes. Only apostles can do it. All right. Because it was during an apostolic age, the age of the apostles. Look at 1 Corinthians chapter 12. ใน1 โครินธ์ 12 พี่ท่านได้ถามว่าแค่อัครทูตทำได้เหรอพวกนี้ใช่ในยุคของอัครทูตใน1 โครินธ์บทที่ได้ 12 1 โครินธ์บทที่ Verse 12 ข้อ 12 chapter 12 verse 12 Yes. 1 โครินธ์บทที่ 12 ข้อ 12 Second. 2 โครินธ์บทที่ 12 ข้อ 12 Can you read that? ช่วยอ่านนะ2 โครินธ์บทที่ 12 ข้อ 12 และคุณลักษณะต่างๆของอัครทูตก็ประจักษ์ชัดในหมู่พวกท่านแล้ว โดยความทรหดอดทนอย่างยิ่งโดยหมายสำคัญต่างๆ โดยการอัศจรรย์และการแห่งฤทธานุภาพต่างๆ All right. So what we find here, the marks of an apostle, the apostolic age, right, would have these miraculous gifts. ยุคของ But it was going to end with the apostles. ยุคของอัครทูตนี้เขามีของประทานนี้แต่จะจบกับพวกอัครทูต In fact, when gifts are passed to a person, they can't pass them on anymore. เป็นนั่นก็คือว่าเขาส่งถ่ายทอดของประทานนั้นไม่ใช่แล้วเขาไม่สามารถที่จะถ่ายทอดต่อไปได้ All right, you find the same thing. We won't read it anymore. But in Hebrews chapter 2, verse 4, ใน the ฮีบรู same thing. บทที่ 2 ข้อ 4 ก็จะพูดประเด็นเดียวกัน So the laying on of hands to pass miraculous gifts was something for the apostles and the apostles alone. ก็แค่ให้พวกอัครทูตและอัครทูตเท่านั้นที่ทำได้ They did that in the first century, พวกเขาทำนั้นในยุคแรก but it's not expected or commanded of us today. แต่ไม่ได้ถูกคาดหมายหรือว่าถูกสั่งให้เราทำในวันนี้ All right, I have a question following this go ahead. for the churches that practice this and they say oh see I have the laying of hand and healing and this one and they're doing that practice so even though here says it's end here but today like say many churches they're practicing laying of hand healing sick people and things like that Yes, So I have- maybe you can explain that. ที่ผมถามคำว่าใช่มันอยู่ในไบเบิลบอกว่ายุคแรกแค่อักษรเดียวแต่ว่าบทวันนี้มีหลายบทเขาก็ปฏิบัติในการวางมือภาษาแปลกๆแล้วเขาทำแล้วมีดูมันจะมีผลว่าเฮ้ยเรารักษาโรคได้ทำนั้นได้เราจะอธิบายว่ายังไง All right. How to answer that question? จะตอบคำถามนี้ได้ยังไง I would always go back to 2 Corinthians 12:12 เราจะกลับไป2 โครินธ์ที่บทที่ and 12 tell them that the miraculous gifts, healing, prophesying, speaking in tongues, those are for that age, the apostolic age. อันนั้นสำหรับยุคสมัยนั้นเท่านั้น But they're not for us today. แต่ไม่ใช่สำหรับวันนี้ And then, so I would use this one and this one. เราจะใช้ข้อนั้นกับข้อนี้ Because Paul himself said that there will be a time when those miraculous gifts would end. ปาโลบอกว่ามีเวลายุคที่ว่าจะจบจะหยุด Another passage that they use is Mark 16:17. มาระโก16 Let's read that one. ข้อ 17นำมาอ่านดู Mark 16:17 and following. มาระโก16 ข้อ 17ครับที่ประเด็นเป็น มีคนเชื่อที่ไหนหมายสำคัญเหล่านี้จะบังเกิดขึ้นที่นั่นคือเขาจะขับผีออกโดยนามของเราเขาจะพูดภาษาแปลก All right, so what's happening here? Those who believe will what? Drive out demons and they'll speak in new tongues. ที่นี่บอกว่าอย่างไรคนที่เชื่อก็จะทำอัศจรรย์พวกนี้ขับผีออกแล้วก็พูดภาษาแปลก All ๆได้ right, go on. Verse 18. ข้อ 18 ว่าอย่างไร ๆเขาจะจับงูได้ถ้าเขากินยาพิษอย่างไรจะไม่เป็นอันตรายแก่เขา และเขาจะวางมือบนคนไข้คนป่วยแล้วคนเหล่านั้นจะหายโรค And so they say that this verse tells us there have to be miracles. แล้วก็ข้อนี้บอกเราว่าต้องมีอัศจรรย์เราสามารถทำอัศจรรย์ได้ Perhaps the most common is speaking in tongues. สิ่งที่ทำมากที่สุดก็คือพูดภาษาแปลก
Well, again, we have to look at the verse as a whole, what this passage teaches. อีกครั้งหนึ่งเราต้องมาดูว่าข้อนี้ภาพรวมใหญ่เป็นพูดถึงเรื่องอะไร This is talking about first century. อันนี้พูดถึงยุคแรก It's talking about the apostles. พูดเกี่ยวกับพวกอัครทูต And we already learned that there's going to be a time when that age will end. เราก็รู้ว่ามีเวลายุคนั้นก็จะหยุด And so I usually tell the people who insist that there has to be speaking in tongues, สำหรับคนที่บอกว่าต้องมีพูดภาษาแบบ and all these things like miracles and baptism with fire, etc., ด้วยไฟ etc. อะไรพวกนี้ I tell them, why do you do verse 17, but you don't do verse 18? ทำไมเราปฏิบัติข้อ 17ทำไมไม่ปฏิบัติข้อ 18 บ้าง They do verse 17, they speak in tongues, ข้อ 17 บอกว่าพูดภาษาแปลก but what about verse 18? ๆแล้วข้อ 18ทำไมไม่ทำ Because they'll say, you have to speak in tongues in order to prove your faith, right? That's what they เขาบอกว่า say. คุณต้องพูดภาษาแปลกๆเรียกว่าคุณมีความเชื่อใช่ไหม So I tell my friend, oh, I have a pet snake here. เรามีงูตัวหนึงอยู่ที่นี่ Alright? And so, can you please pick him up? Let him bite you. แล้วเราให้งูพิษตัวนี้กัดคุณดูซิ Because verse 18 says, if you drink poison, you won't be smitten, you won't เขาแสดง die. ว่า Right? คุณกินยาพิษก็ไม่ตายไม่ใช่เหรอ Or you have someone who's sick, right? หรือว่าคุณป่วย Can you please heal this person who has no arm? หรือว่าคุณรักษาคนป่วยคนนี้ที่ไม่มีเงินช่วยเขาได้ไหม Oh, by the way, it also says you have to drink deadly poison. ก็คุณต้องดื่มยาพิษด้วย So I brought here some poison. เรามียาพิษตัวนี้อยู่ Prove to me your faith by drinking this คุ poison. ณพิสูจน์ความเชื่อโดยที่ดื่มพิษได้ไหม Do you see the point, brothers and คุณ sisters? เข้าใจประเด็นไหมตอนนี้ Why do they do verse 17 but they don't do verse ทำไม 18? เชื่อฟังข้อ 17 ไม่เชื่อฟังข้อ 18 There's something wrong. ไม่ปกติใช่ไหม And it goes back to this. มันก็กลับไปข้อนี้ Apostle Paul says there will be a time that those miracles will end. เปาโลเขาบอกในข้อเปาโลที่นี่บอกว่าอัศจรรย์เหล่านี้ก็จะมีจุดจบในช่วงเวลานั้น I have something to share on baptism with fire and on speaking in tongues. แล้วก็อยากจะแบ่งปันมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องบัพติศมาด้วยไฟและพูดภาษาแปลก You guys know Doug Jacoby? รู้จักดักลัสจากคอมบี้ไหม So Doug Jacoby went with a friend who he's reaching out to. ก็เขาก็ไปกับเพื่อนที่เขาศึกษาไบเบิลด้วยกันอยู่ So he went to a charismatic church which speaks in tongues. เขาไปบวชที่พูดภาษาแปลกๆนี่แหละ And now you know Doug, he knows a lot of languages, right? ดักลัสเขาเป็นคนที่รู้จักภาษาหลายภาษาอยู่แล้ว So he went with his friend, เขาไปกับเพื่อนเขา and then Doug Jacoby pretended to speak in tongues. เขาก็พูดภาษาแปลกๆแกล้งภาษาแปลก Okay, so here's his friend, and here's Doug Jacoby here. ๆดักลัสจากคอมบี้ตรงนี้เพื่อนเขา So when the music was playing, right, in this Pentecostal church, ดนตรีก็พูดเล่นแล้วก็อยู่ในโบสถ์นี่ Doug suddenly stood up and said, "Hello, hello, hello, hello." แล้วพูดภาษาที่ไหน And Doug's friend said, "Wow, you speak in tongues better than me." เพื่อนเขาว่าคุณพูดภาษาแปลกๆดีกว่าผมอีก And then Doug told him, "Actually, I was faking it. เขาว่าเขากำลังแปลกคุณกำลังแกล้งอยู่ I was making it up." ก็แกล้งพูดอยู่ You see, the speaking of in tongues / baptism with fire back then was talking in languages. ถ้าเป็นพูดถึงในยุคแรกที่พูดถึงพูดภาษาแปลกๆแล้วบัพติศมาด้วยไฟจะพูดถึงเรื่อง เกี่ยวกับภาษา Not the gibberish that people do today. ไม่เกี่ยวกันกับพูดภาษาแปลกๆที่ไม่รู้เรื่องอะไรที่คุยกันหมดนี้ Like if you look at Acts chapter 2, เหมือนกิจกรรมที่สอง it says there in verse 4, they began to speak in other tongues, which are languages. ที่กิจกรรมที่สองverse Acts chapter 2, verse 4. กิจกรรมที่สองข้อ4เขาจะพูดถึงพูดภาษาแปลกๆแต่จริงๆภาษาแปลกๆคำนี้แปลว่าภาษาต่างชาติไม่ใช่ภาษาแบบพูดไม่รู้เรื่องไม่มีใครรู้เรื่อง The tongues are languages. ภาษาแปลกๆแปลว่าภาษาต่างชาติ Which are understandable, intelligible เป็น languages. ภาษาที่เข้าใจได้ภาษาที่สามารถที่จะ So a lot of our friends who go to charismatic churches
มีถ้าเกิดมีคนที่ไปบทพูดภาษาแปลกๆนี้แล้ว They're speaking in tongues, it's blah, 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 but it's not real languages. เขาจะพูดภาษาแปลกๆจริงๆแล้วไม่มีใครรู้เรื่องพูดอะไร So it's wrong. ไม่เกี่ยวกับภาษามันก็ไม่ตามอันนี้ด้วยไม่ได้ตามคำนี้ด้วย We have to help them understand what were they doing in the first century. First century, they were talking in clear languages. ในยุคแรกเขาพูดอะไรเขาพูดภาษาจริงๆภาษา That's ที่เข้าใจ why it says in verse 11, we declare them in our own tongues. 2:11, บทที่ they 2 ข้อ were 11 real languages บทที่2กิจบทที่2ข้อ11พูดถึงว่าเป็นภาษาจริงๆภาษา that were เข้าใจได้ที่ต่างชาติภาษา that were clearly understood. ภาษาอีกภาษาต่างชาติที่สามารถเข้าใจกัน I hope these will help us with our friends. Amen, bro. เราหวังว่าวันนี้จะช่วยเราเข้าใจให้กับเพื่อนเรา Who insist that there must be speaking in tongues, or also known as baptism in fire. หรือว่าเขาบอกว่าต้องมีอันนี้ให้ถูกต้อง Let's look at another one. อีกข้อหนึ่ง Because I heard there's another question on that, right? A few questions similar Yeah. baptism of fire Okay. baptism of fire Yeah, usually today, usually what they say is baptism of fire, they connect Matthew 3:11 with Acts chapter 2. สิ่งที่บทที่บอกพูดถึงบัพติศมาด้วยไฟก็จะพูดถึง So when Jesus says, I will baptism with, Jesus says baptize with fire, they'll say that's Acts chapter 2 when they spoke in tongues. ก็ส่วนใหญ่เขาจะพูดถึงแมทธิวบทที่13บทที่3ข้อ11บัพติศมาด้วยไฟเขาจะเชื่อมกับกิจกรรมบทที่2 But that's where when we point out these things, they'll become clearer. You are not expected today to speak in tongues. แต่ถ้าเกิดเชื่อมข้อเหล่านี้ All of these, all right? ทั้งหมด All รวม of ด้วย these กัน show ก็จะได้เห็นว่ามันไม่ได้ถูกคาดหมายว่าเราต้องทำสิ่งนี้ that you don't have to speak in tongues today. คุณไม่ต้องที่จะพูดภาษาแปลกๆในวันนี้ Because they insist that to be baptized with fire means to speak in tongues. ในข้อนี้ที่เขาพูดถึงว่าถ้าคุณจะบัพติศมาด้วยไฟก็คือคุณต้องบัพติศมาด้วยการที่พูดภาษาแปลกๆ All right, let's look at another one. โดยข้อหนึ่ง In 1 Corinthians 14, 1 โครินธ์บทที่ let's look at verse 27. 14ข้อที่27 27 to 28. 27ถึง28 Go ahead. 1 โครินธ์14 27ถึง28 ถ้าใครจะพูดภาษาแปลกๆจงให้พูดเพียง2 คนหรืออย่างมากที่สุดก็3 คนและให้พูดทีละคนและให้อีกคนหนึ่งแปลแต่ถ้าไม่มีใครแปลได้ก็ให้เขาอยู่เงียบๆในที่ประชุมและให้พูดกับตัวเองและทูลต่อพระเจ้า All right. So, do you see the point here? คุณได้ยินไหมครับว่าคำสั่งยังไง Okay. So, our Pentecostal friends are charismatic friends. Okay. เพื่อนที่พูดที่มาจากบทพูดภาษาแปลก They'll say, this is a church with fire. ว่าบทเราเป็นไฟ Jesus said he will be baptized with fire. ว่าพระเยซูบอกว่าคุณต้องบัพติ And ศมา that ด้วยไฟ means, ไม่ได้หมาย right, ว่า just like Acts chapter มัน 2, กิจกรร we มที่ speak สอง in tongues. เราจะพูดภาษาแปลกๆให้ดู But what's the direction here? แต่คำสั่งที่นี่ว่ายังไง If anyone speaks in tongues, there must be an interpreter. ถ้าใครพูดภาษาแปลกๆก็ต้องมีคนแปล And it should be one at a time. The language are real languages. แล้วก็พูดทีละคำเป็นภาษาจริงทีละคำทีละคนใช่ไหมแล้วก็เป็นภาษาจริง And then what does verse 28 say? ๆข้อที่28บอกว่าอะไร If there is no interpreter, ถ้าไม่มีคนแปล if the person cannot be understood, ถ้าเกิดคนพูดแล้วไม่มีใครเข้าใจ then the person should just shut up. ก็เงียบซะถ้าไม่ได้เข้าใจก็เงียบอย่าพูด So, put these together, these could help our friends in charismatic churches ถ้าคุณต้องรวมด้วยกันว่าช่วยเขา to เข้าใจ see that what they're doing is all wrong. สิ่งที่เขาทำก็ไม่ได้ถูก Okay? It talks about different miracles, เขาพูดถึงอัศจรรย์ต่าง but why just a few miracles? ๆทำไมคุณปฏิบัติแค่ไม่ปฏิบัติทั้งหมด Why not all miracles? ทำไมไม่ปฏิบัติทั้งหมดเลย Why not drinking poison? ทำไมไม่ดื่มยาพิษ Why not getting bitten by ทำไมไม่ snakes? ให้งูกัดด้วย Alright? So there's something wrong with what they're doing.
ไม่ครบอ่ะเชื่อไม่ครบ We also see that speaking in tongues / baptism with fire should have languages, real ก็แบบ languages. สารไฟก็พูดถึงภาษาที่ภาษาจริงๆที่เข้าใจจริงๆไม่ใช่ They ภาษา should be ที่ไม่เข้าใจ understandable, ภาษาที่สามารถได้เข้าใจ which is why you need an interpreter. นั่นแปลว่าคุณต้องมีคนที่แปลให้ได้ And what we find here, if there is no interpreter, ถ้าคุณแปลไม่ได้ you should just shut up. ขอให้เงียบ What we find in most Pentecostal and charismatic or fire churches today สิ่งที่เราค้นพบในแง่บทไฟล์บทที่แบบพูดภาษาแปลกๆแล้ว is a wrong kind of practice, เป็นปฏิบัติที่ผิด which is not like what's written or commanded in the Bible. ไม่ใช่เป็นคำสั่งจากไบเบิลที่ท And you wrap it all up, all these arguments, you wrap it all up with 1 Corinthians 13:8, ำคุณสรุปทั้งหมดใน1 โครินธ์ที่ that the miracles, the miraculous gifts, 8การของประทานอัศจรรย์ต่างๆนี้ will end. บอกว่าจะจบมีจุดสุดสิ้นในยุคนั้น I hope that will be convincing for some of our friends. ผมมองว่ามันจะชัดมากขึ้น All right? Okay, I think this would be a good time to take a break. เป็นเวลาที่เบรกใช่ไหมครับ All right, thank you for your questions. ขอบคุณสำหรับคำถาม All ที่ right, ดี more questions later. Shut up. จะแปลให้ไหมเนี่ย Shut up.